Það er einn brandari hérna. Hefur þú gamla brandurinn? Já. Það er bara einn hérna sem að það er hérna það fer einn maðurinn hérna ég man ekki alveg hérna Nei. Hann er það er sikkert að fyndin Er þetta ekki allt í lagi eða? Jú, þetta er alltaf í lagi.